Bueno, vieron la delicia que vine a disfrutar hoy de estas costillas y obviamente cuando se trata de pizzas y esas costillas yo quiero recomendarles el restaurante La Fogata y hoy me acompaña Felipe y doña Patricia, que son los propietarios de este lugar muy bonito, diferente y con mucha tradición. Así es, Erika, muchísimas gracias por acompañarnos. Pues sí, aquí estamos abiertos al público. Cuando quieran venirse a dar una vueltita aquí al Parque Nacional Marino Ballena, no dejen de pasar por La Fogata, estamos muy cerquita. Aquí tenemos una gran variedad de platos para todos los gustos. Exacto, esa es la idea. Y por supuesto queremos recordarle que si usted es huésped del Hotel Uvita Forest, tiene muy buenas noticias. ¿Por qué tiene buenas noticias? Erika, muy buen punto, acabas de mencionar. Tenemos una alianza con el Hotel Uvita Forest, donde a los clientes de ellos les hacemos un muy buen descuento en nuestras comidas. Bueno, cualquier tipo de comida. Entonces es un ganar-ganar, así que ganar. véngase aquí a la zona de Uvita de Osa, disfrute de la gastronomía aquí en el restaurante La Fogata y por supuesto todo esto va a ser organizado y con buenos descuentos desde el Hotel Uvita Forest. Así es.